kung sikot pen labang su apres mit mate labang su media kacho hang ponang ko kalam thebang ke la pohilo nasi ilitum nilitum kalbi rong asala mai pen ningkan surinya ningkan kechok si pen kachi song tang pen non puan samil tum chisong bom bang bom lo nasi la so chisong bom bang bom pen ang thun sin tum ilitum kalbiang long temas council kacha ripon ka hai ilitum doktor tulara mohang stame ilitum kemang pon ateng pen ison mang kenang pichun pilo ilitum village court nasi hala village court na pichun pia son thosi ilitum panla TVDC mate traditional village development council la bang senang pachun pini pu bang ilitum kalbi rong asal mai pen ke junung ripono nasi ilitum kedam tang tame la TVDC la soa dropping mate la soa pan itu model drops tame itu bonai ponlo bata haso kedra pon itu ma asal itu melvin teron pasti itu ma alpu pe ponlo sa haso adrap pens tame itu council pan pilo la pen council itu tame itu gornol pan pipilo itu gornol pan pidet pen apis tame itu kalbiang long temas council pen angko akaprek la tuan pagos posti itu pini la bangso press meet ini ponang koklo athema kedam tang tarik trok pai achiklo la tum chiparai ponlo la KCC ria mate la kalbiang long temas council kapalo anabang ke la tum akimi avidisi ke seng poni pungsil alang tum mathalo la seni tum kalbirong asala mai pen bangke la so akimi ki sengji vidisi bangke ni tum bangke che donun thekte la pen kroi kre la jongsi la nilitum kemang pen pa jongsi nang pichun pipe le pulute ni tum ke akang tu yang deng mate la kalbirong asala mai pen bangke kachisong phansin tum kengkam chiol pono tasil ningthe nilitum kalbi anglong rong asal mate kalbi rong asal mai tum taning the tum kalbi anglong tumas council kachari pon ituma asal doktor tuliram hang pas maning thelo la se ilitum la prabjin pen la VDC abang chu withdraw pen la TVDC la pen ilitum pen akhai kaprek metum la sexidul area mate tribal pen kaprek tum manta ilitum isia dropping model dropping tum bonai pon lo CWC polo sta hala CWC pen itum la TVDC bangle nang pichun pison te kalbi anglong tumas council manta isi kiru pipon popsin hinpen mat pono lapen laso TVDC bangke prabjin pen nang pichun piponong po lapen ke layong sinang pichun pipe po ten tumla kalbiang long is kalbiang long pen res kalbiang long kawan kora trok kalbi rong asal bai pen tamen tum kachisong bangke dengpon nang kokbo council long ke tamtang itu ma ke cari pon na CM pen cenglok council cari pon atum ledak aprang dari kretrok ceklojenar ket ingkan surya nikan ke thonsor ni kacheprai pon po lam the nilitum na adake tok ponateng ngepon telitum amreng habar pen akimi avidisi ke seng pon ji po lam the puthak sinilitum hin pening kang samse chupek lang pon na se vidisi abang nilitum a hin hamren note amreng havar rong saramaya hin pen nilitum cedon ponpe nasi aprang pen nilitum rong saramai pen kemang nilitum la traditional village development council po bangsi nilitum aprang pen kemang la pen CM saramata penanadim cecaglo bothalang solong stame cecaglo bothalang so seduhna klamlong la pen ke bukulia mate bukulia khat along stame alang li cicak pon lo so cicak teng pensi nilitum ka chet song bangke ing ton pon pelang amasi laso abang nonaki mi tari kret rok abang choperai pon thu po bangke nilitum rong sar amai atom bang nitum chekroi dunde nining samse nasi Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.